Iha joven balun mak deside halo negósiu hanesan fa'an ai-fuan ba pasajeiru sira iha autokarru laran, bainhira pasajeiru sira atu halo viajen ba munisípiu sira. Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé ekipa GMN prepara ona. Iha kapitál Dili, movimentu ba transporte públiku sira loron ba loron sempre aumenta, nune'e fasilita tebes pasajeiru sira ne'ebé hala'o atividade loroloron ho meiu transporte públiku. Aleinde ne'e, iha mós transporte públiku sira hanesan autokarru sira ho destinasaun viajen ba munisípiu sira loroloron sempre halo viajen tuir sira-nia oráriu. Tanba ne'e, iha sidadaun balun maka aproveita hodi hala'o negósiu ki'ik hanesan fa'an ai-fuan no bee ba pasajeiru autokarru sira ne'ebé mak atu halo viajen ba munisípiu sira. Maski iha loron manas nia okos no hafalun sira ho rai-rahun ne'ebé semo bá-mai, sidadaun sira-ne'e sempre hamriik iha dalan ninin, hi'it ai-fuan ne'ebé falun ona, no bainhira autokarru sira-ne'e liu, sira sei halai sa'e ba autokarru ne'e no oferese sasán sira-ne'e ba pasajeiru sira hodi sosa. Iha parte leste nian, iha pontu hira mak sai fatin ba ema sira-ne'e hodi hein autokarru sira, mak hanesan iha Rotunda Prezidente Francisco Xavier do Amaral, Merkadu Becora, estasionamentu Becora, Mota Ulun no seluk tan. Ema sira-ne'e maioria sei joven, no sira-ne'e iha balun estudante, hanesan Efrem Francisco Sarmento, hala'o estudu iha universidade privadu ida iha kapitál Dili, loroloron fa'an ai-fuan hanesan sabaraka, uvas, masán, no seluk tan, ho objetivu atu bele sustenta rasik nia nesesidade no selu nia eskola. Atu selu, uza hodi selu kos, hodi selu eskola de'it, selu semester sira-ne'e ho tan kos sira. Nesesidade loron. Se osan iha liman mak kona-ba, se ajuda sira, se la iha entaun la ajuda. Maibé loron ida ita la fa'an mós la di'ak. Atu risiko di'ak ka aat, tanba tenke ser hasoru duni. Tanba ida-ne'e mak realidade moris. Joven husi munisípiu Viqueque ne'e halo negósiu ne'e iha tempu livre, bainhira la iha atividade iha eskola, nune'e labele prejudika nia estudu. Ai-fuan sira-ne'e sosa iha loja sira ne'ebé besik, negósiu ne'e fó rendimentu di'ak, maibé ai-fuan sira-ne'e tenke fa'an hotu lalais, nune'e labele aat. Ida-ne'e sai difikuldade ida no dezafiu tebes Efrem, atu oinsá bele jere didi'ak nune'e nia bele hetan lukru. Iha Bidau Lita Store. Depende ba penumpang, se penumpang rame, ami fa'an loron rua, se lae penumpang la iha ne'e, ami fa'an loron haat, hanesan ne'e. Hanesan tanba ami mós kos, depois loron ida kan ami sempre han. Kabun hamlaha sempre han, entaun, untung paling barak liu mak 10 dolar resin. Hanesan oan husi agrikultór, Efrem iha inisiativa rasik hodi fa'an sein obrigasaun husi inan no aman, durante tinan haat ona nia hala'o vida hanesan vendedór ai-fuan nian iha terminál Becora. No nu'udar estudante nia la moe atu fa'an tanba realidade moris ezije nia servisu maka'as hodi selu nia eskola no sustenta nia nesesidade durante hela iha sidade Dili. Ita nu'udar inan-aman moris husi agrikultór, depois ita nu'udar foho mai Dili ne'e ita tenke ser buka osan tanba hodi buka meius oinsá para hodi halo kmaan ita-nia inan-aman nian be. Hanesan sira kan moris husi agrikultór, jadi hanesan buat ida halo kmaan sira-nia todan ne'ebé mak sira dala ruma sira iha ne'ebá di'ak ida osan la iha mak sira debe de'it mak hakarak fó ita. Jadi hanesan halo kmaan sira-nia servisu de'it. Enkuantu Raul Carlos da Costa Freitas, ho tinan 20 resin, hanesan universitáriu ida mós, loroloron aproveita tempu livre nian, hamriik iha dalan ninin, hi'it ai-fuan ne'ebé falun ona iha plástiku, oferese ba pasajeiru sira ne'ebé tuur ona iha autokarru laran. Fa'an ai-fuan sira-ne'e la'ós atu sai riku, maibé tan de'it ha'u-nia moris, ou be tan de'it ha'u-nia futuru mak ha'u esforsu hodi nune'e, hodi selu ne'e ajuda netik inan-aman hodi selu netik eskola rasik. Tanba inan-aman iha foho ne'ebá ne'e buka osan la'ós hanesan ita husu be fasil demais. Ema buka osan sira-ne'e oinsá atu be selu ona eskola, hodi atinje ha'u-nia objetivu, ha'u-nia mehi ne'ebé durante luta. Lukru ne'ebé Raul hetan ne'e, balun uza ba nia nesesidade eskola, no balun mós haruka ba inan-aman sira iha munisípiu. Hodi selu eskola, mós inan-aman ne'ebé iha foho presiza buat ruma, hodi kirim ba sira, sa lia ruma kona sira, sira presiza osan karik, ami fó titip tuir bis, hodi sira bá simu ne'ebá de'it. Liuhusi movimentu autokarru iha Terminál Becora, hanesan alternativu efetivu ida, hodi ajuda joven sira atu bele buka osan. Dala ruma iha oportunidade negósiu sira ho rendimentu ki'ik hanesan joven hirak ne'e halo ne'ebé ema barak seidauk haree hetan. Aleinde ne'e iha mós risku ba sira, maibé sira kontinua hala'o, tan de'it atu hetan netik osan ruma ba nesesidade loroloron nian. Ekipa kobertura, GMN.